Fabio! Sta prendendo il muro, eh. Vai, Max, linea, chi batte? Bisogna fare per la palla ancora. Vai, ragazzi, vai. Parla Fede che vince. Vai, vai, Fede, fai fare la palla. Bravo Fede, così ti vogliamo. Fede. Sono un capitano. Bologna. No, non torniamo a casa. E mi aggiornamenti su Bologna. Lo spero. Ah sì, stava già perdendo. Immagino. Si sentivano gli urli e i cori. Era dalle 2. È che il pallone deve andare nella rete, se va in quello giusto uno, se va nella rete sbagliata uno. No, perché le ultime due trasferte che hanno in casa della Champions erano proprio quelle. Vai, oh, vai, oh! Vabbè, tanto cambiano. Gioca Max e ragazzi, e quindi Max. Dai, bimbe! Dai, Max! pian. Ah, gli ha tirato tutto fuori. Dai, bravo. Dai, cazzo! Dai, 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 dai. Brava. Vai, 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 sicura, sicura. Dai, dai, dai. Forza, dai. o due. Sì, però non è bello. No, vai, vai, tanto tu. Dai, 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 dai! Tralasciando. L'ho preso, cazzo, l'ho preso, te l'ho detto che lo prendevo. Te l'ho detto che lo prendevo. Vai, Andre! Palla. Dai, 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 che ci siamo. Dai, oh!